Colloquium 12. Personae: Sextus, Marcus, Titus. Meridie discipuli: Vale, inquiunt, magister, atque e ludo exeunt. In via ante ludum Sextus Marcum interrogat: Ubi est is servus qui solet te hic expectare? Marcus breviter respondet: Hodie abest. Titus: Ergo necesse est ipsum res tuas portare, ut ego et Sextus res nostras ipsi portamus. Marcus: Cur vos semper soli in ludum itis? Titus: Quia nos in ipso oppido Tusculo habitamus, non procul oppido, ut tu. Ego gaudeo, quod mihi necesse non est servum mecum habere. Marcus: At ego gaudeo, quod mihi necesse non est tabulae et libros portare. Sextus: Id necesse est hodie. Marcus ridens: Necesse non est, inquit, si vos mecum venitis ac res meas portatis. Titus: Quid? Putane nos servos esse tuos? Sextus: Mihi non licet tecum venire, nam domi mater me expectat. Marcus: Itane matrem tuam vereris, Sexte? Sextus, qui matrem suam amat atque veretur ut filius probus, nihil ad hoc respondet. Marcus: Certe vos filii probi estis, si semper recta via ad mammas vestras reditis. Titus et Sextus inter se aspiciunt. Paulo post tres pueri simul per portam ex oppido egrediuntur. Marcus autem ipse librum et tabulam suam portat. Tum pueri in via ambulant, Sextus Marco: Ubi est, inquit, is servus quem dicis hodie abesse? Marcus: Puto medo esse Romae, nam scio puellam Romanam habeo amari. Medus dicit amicam suam esse feminam pulcherrimam. Titus: Omnes filii dicere solent. Nonne pater tuus dicit feminam pulcherrimam esse matrem tuam? Marcus: Saepit dicit pater, et vere dicit, itaque matri ornamenta et vestimenta pulchra largitur. Mater mea gemmis et margaritis clarissimis ornatur. Sextus: Pater meus dicit matrem meam etiam sine ornamentis feminam esse pulcherrimam. Marcus: Quare dicit pater tuus. Ita matrem tuam consolatur, quod nulla ei dat ornamenta. Sextus: Necesse non est feminam formosam gemmis et margaritis ornari. Marcus ridens: Ergo, inquit, necesse est matrem tuam ita ornari. Ad haec verba Sextus iratus exclamat: Quid? Tune dicis matrem meam feminam turpem esse? Simulque os Marci pugno pulsat. Marcus perterritus se defendere conatur, sed Sextus corpus eius complectitur eumque ad terram iacit. Antequam Marcus rursus surgere potest, Sextus, qui puer gravior est, super pectus eius considit. Sextus pugnum ante oculos Marci tenens: Dic, inquit, feminam pulchriorem esse matrem meam quam tuam. Marcus: Femina pulchrior est mater mea quam tua. Sextus iratus: Prave dicis, inquit, ac puerum iacentem pulsat. Marcus: Quid me pulsas? Dico id quod me iubes. Sextus: Iubeo te matrem meam pulchrior esse dicere. Marcus: Atque ego id ipsum matrem meam pulchrior esse dico. Sextus: Non meam, sed tuam dicere oportet. Marcus: Tuam. Sextus: Dic totam sententiam. Mater tua pulchrior est quam mea. Marcus: Iam ipse dicis matrem meam pulchrior esse. Sextus: Id non dico, sed te ita dicere iubeo. Marcus: Cur igitur me pulsas quid dico? Sextus: Quia prave dicis. Iam dic recte. Marcus: Recte. Sextus: Etiamne me ridere audes? Iam satis est. Hoc accipe. Ita dicens, Sextus nasum Marci pugno pulsat. Marcus perterritus Titum vocat: Tite, Tite, defende me ab hoc puero barbaro! Statim Titus, qui sanguinem de naso Marci fluere videt, Sextum a tergo oppugnat. Sextus quamquam puer fortis est, simul contra duos pueros pugnare non potest. Iam is in via dura iacet sub Tito et Marco, qui eum semel atque iterum pugnis pulsant. Sextus se loco movere non potest, quod duo pueri super corpus eius sedent, alter brachia, alter crura tenens. Tum Sextus: Aspice ita caelum, inquit, ecce nubes atrae, nonne tempestatem ac fulgure veremini? Eodem tempore caelum magno fulgure illustratur, atque imber cadere incipit. Titus et Marcus, qui fulgurem ac tonitrum verentur, statim surgunt et Sextum in via iacentem relinquunt. Titus librum tabulamque suam tollit et recta via ad oppidum currit. Item Marcus res suas tollit atque abire vult, cum tabulam Sexti in molli herba apud viam iacere videt. Quid tum facit Marcus? Tabulam Sexti capit, tabulamque suam in loco eius ponit. Deinde solus per imbrem ambulat ad villam. Postremo surgit Sextus. Vestimenta eius sordida sunt, sanguis de naso fluit, deest unus e dentibus prioribus. Antequam ad oppidum ire incipit, tabulam in herba iacentem tollit. Sextus, qui eam putat tabulam suam esse, Tuscula ad matrem redit.